Jotono phung kaham, ang kaisa video ni tei twiwi ang kaisa kok sana ma phaikha. Tani hwnkhe chini Tripura rajyo o onek bebak kwbangma sal phaikha hwnkhe news nugwi tongo. Toboni jora ba nwng dunia swngcharni borok live video banaio onek kwbangma borok YouTube, Facebook live video, live rogo dai rwo. Aboni bagwi ang sana muchungo. O ghotna kha hwnkhe Obichoronni. Obichorono kaisani bihikno parani borok totrago ri phangwi bwtharmani kok. Oboni tei ang kaisa kok sanani ma phaio. Tani hwnkhe naidi, je somoio bigra bwswk, bigra bwsa masa malwngya poribarni borokno hwnkhe je kono borok satok pitok khaiwi je khaimasa khaio. Je gwnang bwsani, gwnang poribarno hwnkhe rangkhok puisa tongnai borok hwnkhe jibon phano thaisa awaj tisagwi kok saimanya. Oboni bagwi ang sana muchungo chini Tripura rajyo tongnai borokno, tani hwnkhe nai naidi. Tiyase manikha ang bihi swkal wngphu. Tiyase swkal wng hwnkhe nwng jodi se, bo jodi se swkal wng nwng saimano, nwng proof tongo hwnkhe nwng parago kaisa le parani chudri to tongna ble. Parani chudri bai koklam salaiwi sansudon khaidi ta, he? Nwng kaisa phano information khaiya, parani chudri phano, he? Police rok phano. Kono se nwng information khaiya bade se nwng parani borok jotono thangwi se nwng oro nok kagwi se buini nogo thangwi se nwng ri totra phanwi se nwng butharnani sab sahos rwkha ba nono. Sobo power rwkha ba nono, omtai khe khainani bagwi, omtai khe butharnani bagwi. Nini khe poribar kwrwi da? Nini khe nwma nwpha kwrwi? Nini khe toku buku kwrwi? Nini toku buku phano bihik bwsa phano nwma nwpha pha jenpha kaisa buthakha hwnkhe? Nwng khe tamo ma tongno ba? Nini bwkha khe tamo na ba sakha de ano kisa? Abono question khaidi ano? Nono khe sob tam hina ba, sob domki rwna ba nono? Sob power rw nono, omtai khe khainani bagwi. Nije sak sak uansugwi naidi. Uansukya sara jibon phano omtai khe samung sitrano ta tongdi. Nokni hinwi Tripura rajyo o joto Tiprasa rok mwng kharap wngo, saide man. Uansukde naikha sak sak. Sak sak kotor hinwi ta uansukdi. Tabukni jorao joto bai mili laiwi thansa khe tongna nango. Nwng nije sak sak kotor hinwi tugwi sak sak power dikhai omo kuno wng glak tabukni jorao. Are komse kom nwng salai di ta, salai hinle ba tei omtai khe bini bihik rokno thangno omtai khe butharnani sob power rwkha ba nono. Bo aino to twlangwi no omtai khe khai buthakha ba, he? Ang sana muchungo o je buthajaknai bihikni bini bwsai bai bini bwsa bwtwi khe hwnkhe tam nai de haino tong ba? Nini khe sanani odhikar kwrwi de? Nijini bihik thwimanlai nwng, buthamanlai nwng, kisalai nwng odhikar tongna ble? Bo aino twi twi nwng aswk odhikar kwrwi nwng mungsa phano saimanya wng tongkha ba omo? Uansukdi naikha. Bo aino to twlangwi omtai khe buthana nang ba? Sala. Chini Tripura rajyo o tamo wngkha mungsa se ang buji manliya. Sa phaikha hwnkhe news kothe kothe kaisani bihikno butharmani pho, kaisani bwsano butharmani pho, kaisani bwsaino butharmani pho. Amo wngwi se paiya, tai rajniti ni party national khainani bo daily daily no hai walai suklai ekre sokro omtwi ma. Chini Tripura rajyo rogo baipho santi khe wng tongnani mungsa se buji manliya ang. O Tripura haste o tongnani se onek bebak no kosto wng tongo tabuk. Kisa walai suklai wngkha hwnkhe bo buthalai pho. Nijini bwsano time buthai pho, nijini bihikno butha pho, nijini bwsaino butha pho. Tam hinwi uansuk laikha, omo kuno se buji manliya chini Tripura haste rogo ma. Nai naidi, Chini Tripura People Foundation ni Vice President Dara Parmeshwar tam saka khna nai di joli joge. Niji sak sabo kisa wansuk nango. Aswkno kok jotono hambai. Bo borok le norokno swkal hinani tabuk chwng hansi bwthalai paimani bwlasa masan mas norok kunu proof tong hai norok police o case rwdi. Khulumkha tabuk tei bukhuk song tei joto Tiprasa rokno. Ang Prantosh Debbarma, Bangalore Tripura Foundation ni Vice President. Tini haino hai ma phaigo tei kaisa topic no twi nai nugui ni ang soi manliya. Actually, mai video ang kunu swnamya, tini ani first time. Ang se swnamya bai video ko, but ibo nukmani pore ang tai tongmaliya, video ma swnamkha. Ang tini as a Vice President ongwi kok saya, as a Tiprasa, chini borok, kok kubui no twi sawani tini nok bwskang phaikha je kaisa norok bo joto nugui mankha na je Tiprasa rok je Tiprasa mobile nai tongnai rok, YouTube, Facebook, Instagram nai tongnai nugui mankha, social media tongnai rok, gana gini tongnai to sai mano je hachal tongnai rok sai mankha na je case bwrwi masano bini bwsani samo, bini bwsaini samo parani borok pal khlai kaui nai bwtharo. Tamni bwthar kasa seman? A bwrwi swkal rungo phu. Tabuk a kokno jori salaini thang hwnkhe borok kwbangma no hamya bo hinano, kaham bo hinano. Tabukni dino kunu borok swkal rok mwtai rok twi hini kunu tong hai da. Bwrwi tong khai hwnkhe ban borok le mwtai de, borok bai khe sai man, a borok, a bwrwi swkal mano hinai. Swkal tabukno man, bai khe swkal manai, soba swkal rok tabuk dino. Borok, a borokno bwtharmani, a bwrwino, a bwrwini bumung sai rw nang Nondrani Debbarma, para Obicharan area. Aswk kle uanama singcha, aswk kirima singcha case ibo. I case no nugui nai ang tai tong manliya. Ani kha miya phuru samphuru simi suru kok sana muchuk ang. Ani opinion no ang twi phaikha bwskango norok samo. Saimaya norok kaham de uansuk, hamya de uansuk, but ani khani kok norokno share khlaina phaikha tini. Je tini ni i kok wngmani swkal hinwi nai, swkal hinwi bwrwi masano bahai khe bwthar laikha. Aswk parani lukurok kaui nai. Kisa phano khao maya kwrwi kha da. Niji bai niji sibla chwng, buini borok da. Noile nwng kunu tong, doubt tong kha khe kunu bini upore bisas kwrwi khe nwng police no inform khlai di. Aini borok no phainai bono, aini borok no romwi hor di. Aini borok nayano. Nwng da ain. India, Indian law kwrwi da? Police tamni tonkha, ain kanun tamni bagwi tonkha duniya o? Abo ekla ba jotono jan ja bwtharlai paimani bwlasa. Ekla bwrwi masano norok bwtharlaimani kisa phano kha saliya da norok? Abo bini bwsaini samo, bini bwsani samo, bini bwsai bwsa phan pai wngwi fight back khlai maya na bwle. Jodi borok phan pai khe ekla tamo wnglai khamung? Bechara. Norok bechara mani hinwi ni ekla khlai man chaya. Ang ekdum ma video no nuk sogwi ni ani bwkha tongthok ya ang. Aswk kle ang tension nangkha bising bising tamni sai maya ang. Chini borok tamo wngbai tong dine dine, tamni hai wngbai tong. Ang e siwan musugo. Tei bwswk din chwng bui hai hinwi tong sinai, buini tola tong sinai. Iko iborok no buini tola thangani uko chinno. Bui bai hai hinwi kok imti rok no. Swkal mano pho, swkal. Tamo swkal manwi no norok ekla bono bwtharkha. Kisa phano norok kha khamliya da, kha khamliya da kisa phano bo borok bwle. He? Bo jodi kunu mistake khlai tongkha, jodi kunu proof tong hai, norok police o case rwdi. Aini borok handle khlai no, aini yago hati rwdi. Norok je kamno khlai khe bai aswk kle kam chaya wngsokha, aswk kle borok si si tabuk norok sa saiman je khlainai rok, je khlainai rok norok yok glak. Jodi a bwrwi kubui kubui no jodi swkal rwngya kaham hinkhe mwtai norokno phiyok glak. Kisa uansuk di, norok bwtharkha bwtharkha borokno. Bini bwsai bini bwsano gwnai norok bedok no hadi rwliya. Kisa je je tongmani je chini ritual khlai nang khlai di hinwi phano sok di norok tam khlai kha bwtharmani yagulo norok nijini hakor khuri phobwi rikha. Busuk jora mistake kotor, busuk jora crime kotor sa saiman. Abo hai jodi khlai le hinkhe duniya o busuk borok walai lai, busuk borok sotro wng lai. Hansi bwthalai paimani bwlasa, masa ni masa. Hei, bono ang naimiya, bono ang bwthari painai. Wngya bahai khe choliya. Dunia ain kanun tongo, nainai borok tongo. Nwng siyakla sinai borok tongo. Sinai borokno sadi, ekla ekla wngwi tongkha, tam khlainai, sungdi. But ekla borok masano, osohai bwrwi masano norok nogo habwi bwtharmani kla. Kisa phano wansukliya, kisa phano kha khaimya, aswk kla norok bwkha swkal. Norokno swkal hinani tabuk chwng. Swkal to dunia kwrwi but ma hino bukhuk bai. Bwrwi masano osohai kla bwtharlai norok family ni samo. Je bwtharnai rok norok wansukdi nijini personal life o. Nini samo, nini bwsani samo, jekunu alka borok phai nini family ni ekla khlai kha nini bwkha tamo wngkha mung, nini twma reaction rwkha mung nwng. Kisa phano wansugwi naikha norok. Bo swkal phu, swkal. Bahai kla swkal dunia, swkal kwrwi dunia o. Tong hingla bandi na kunu proof nwng bahai kla proof mankha, nwng proof mankla police no sadi. Police romwi rohodi. Police action nawano sorkar borok tongo. But chwng niji le yak ka tisa ekla borokno bwthar mankla na wansuk kisa ba nijini borok, nijini borok. Hai khe thwilaio. Buini borok khe tam tam khlai tongsa seman. Ulo tei mwnwiyan tabuk. Ei, eko naidi. Swkal hinwi bwtharlai bai kha borok. Mwnwinai tongo borok kwbangma. Chwng buini comment section o nugo ang je bwrwi nukmani. Chaya ibo ekdum chajakliya ang. Ang tei kwbang kok sana thangliya, jesuk kok sasong kok bango. Ani bwkha soiliya, video no nugwi nai, ang ma kok saka, norok samung twi phaikha. Norok ba tamo wansuk wansukya, please, ano comment khai sai rwdi, comment section o thangwi nai, dara nwng i jaga mistake saka, i jaga wrong saka, ang abono bo correct khlaina chai tongnai. But ang personally ani kha twi ani tam sanai ang kunu words kwrwi ang kok sanwi tongkha, nugwi nai a case no. Aswk osohai borokno borok totra o ri bai phanwi bwtharo family ni samo. Iboni sle kaisa kirima lachima hai case tai nukya. Lachimani bo kok, nijini borok nijini borok bwtharlaio. Nok habwi bwtharlaio. Kirimani kok le chwng bai chwng bisas khai maya tabuk. Do, jephano to tabuk aboro, ang bisas khlaio, chini Tripura ni police, chini India ni law, borokno strictly action nawano punishment mana nango borok kwrak khlai. Ang saimano borok punishment manai, tak romjak khe khwnao, borokno romthok, teibo kwrak khlai, ani dige teibo ang sai tongo borokno punishment mana si nangnai. Because ibo small ya. Ibo case kotorma, i case no hani yakar maya. Borok masa haino bwtharwi hor maya chwng. Bwtharwi busuk saba sagoro phobwi tlangwi ha khurwi. Kwlai songno tabuk tei bukhuk song tei kok kwbang saliya. Tini ni bagwi suk jora no ang i video no kha ekdom kha dugwi se ma sram sok ang. Ang ni sak baithang jolijak bini family. Sana kunu kok kwrwi tei saliya. Jotono no hambai, nai tong di, ani video no share khlai di. Please, ani channel no norok subscribe bo khlai thang di. Ang kaham kaham topic tubui phainai. Hambai. Koktwmao saimankha, laithanai 26 October salmario swkal hwnwi bichar paimani yagulo Nondorani Debbarma mungwi bisi baji umorni khoroksa chakrajwkno nokni ringwi twlangwi sakni riktuku bai totra sebwi bwtharmani koktwma. Abo hai kheno patimungno twi police no sahor khe nokni joto borok rokno bwtharwi khibijaknai hwnwi damrokmani koktwma. Paithago bwtharjaknaini bibi bahanajwk bwtharjakmani koktwma manwi kwrak salo police no koktwma rohormani kok. Police koktwma mankheno logio forensic team no twlangwi o bichironi Monsa Kwpra kamio thangwi sogwikha Sidai thanani police. Aboni yagulo Nondorani Debbarmano phobmani thai confirm wngmani yagulo magistrate ni bwskango Nondorani Debbarmani mang kwthwino tikhlainani bagwi hani khurnani chengkha police. Aboni yagulo Sidai thanani police postmortem khwlainani bagwi a mang kwthwino sakham nogo twlangwi. Bo hai tamo patimung pati kha. একটা, ওনারা আপাতত ওনাদের আত্মীয়দের বাড়িতে আছে। যেটা আমি এখন বলছি না, কোথায় থাকে। এখন কি Arrest khlainani bagwi habo ongkhorwi mano police hwnwi. Sidaini simi Probir tei Somini logi Salmini kokthum chini khorang.